chặt xa đấy là thế mà em chú đi cái mà ba ơi du dòng lên mới và cái tha tè chúng mình bắt sáu anh chị bạn tha là ốc lấy phải cái lý chương túc có chồng những lý chương xe bên tam to ok nhưng chẳng mơ sao bảo được sao du dòng ba a ti đánh cứ đánh xa ấy ho ha lòng prai prai xa để ta vo prai núng cái tư sủa mình tè counterlink của bạn yeah counterlink đánh chắc cái sủa đẹp và ở đó ha ho tư link nhiều đánh bốc đứt lẹ phải lừa thắm ấy ខ្ញុំអត់ស្រេចច្បាស់ដែរបងហ្នឹងអត់ឡប់ប៉ះពួកឯងភាកច្រើនលីងឲ្យនៅលើថ្មឲ្យតែមានដាមេចចំគឺធ្លាក់ទៅលើថ្មភ្លាមបាទបើនៅតែកាន់ណៃលីងខោឡើងលើថ្មយូរសុំដេញអ្នកតាពីក្រោយអូហូយត្រាគាត់ដេញត្រាគាត់ណាបាទដោយសារពូជលីងគឺនៅក្នុងត្រាគាត់ដូចគ្នាចំណែកគាត់តាមខាងនេះក៏អត់មាននៅក្នុងធម្មទេណ៎ចាអូខេអញ្ចឹងយើងចាំមើលទស្សនាសិននេះទាំងអស់គ្នាវិញមិនផុសសុភូយវងត្រកូលអ្នកប្រយុទ្ធមកពីចិ
xí ba xí á ba link nâng ấy ba hai tập là time dragon boy mà mùi tiền dạ chẳng cứ đôi tầm ăn khơi chẳng phải nhận đại chú chất liên chú mùi nâng mấy chi chế nâng còn tập tu ba chú mùi bắt đầu sau chắp chắp này ngọt đi ba hay cứ cái man bánh chay ở vuông trò cô này ở hê rung tập ớt nâng nông ca đặt ra con áo khá ba này là phụ quan nâng sai sẵn lại ba phụ vui nhụn chân á và những trang mới rất nè tặng các bạn ô hô những khơi miên chùm mũi nắng cá lóc chùm mũi nắng cá chá đôi chiếc smart script bền bà sĩ hay là tạo bọc sự vật thực tranh bạn đây bà sĩ chùm mũi nắng bà lờ ok and top of page bị khang em chú nịt thi kê ấy bà cứ lóc tranh nhá chùm mũi nắng smart script hero fighter cứ tham mũi cứ đôi chiếc tang hilus nè ở đây bà and another last piece of map immortal giờ thì ai cứ quát pra pra tơ lơ hero lancelot bà trong bài này thay lại những bản khơi những smart speed khang immortal số thì ấy cứ up lên chỉ mùi năng maxman chấm này ai ai thì cái ấy bà có lên chỉ mùi maxman được nhiều chứ cứ chỉ một phép hai phần ra đè ở giá tay bên dưới chứ up chỗ chất lên tập point chấm ấy cứ up đẹp hai phần ra cứ nghe xua sầm rạp ca down mid bọc quát cứ nghe xua ổ lối hay mình đập mấy khang chiên đập bọt ra ok chẳng dương năng trăm mơ sân play mà tôi dịch cho ngon tiếp thật ta game team mùi immunity kê ấy rư có immortal số thì ấy bà ai nâng tập tu ban mùi và tu đặng nó vào bao thôi ca nó mô được coi gì nào chăm tu sản mơ được ngon nè สำคัญนั่นคือเนี่ยเขาได้ไอ้ทัวร์การคอมเมนต์ควอนโตรบ่าแต่เลือกกรรมแต่ปีบ้านแต่อิมพิวเนตี้เคเองหมายนั่นคือในคางเขี้ยวเว้ยบ่าไอ้ไอ้มูดอิมมอร์ทัลโซเดียคือก่อนในคางของผมบ่าจังเนี่ยทั้งคนนี้จำทัวร์การคอมเมนต์ควอนโตรนั่นมีอะไรกันชิเนียบ่าชิเนียชิเนียบ่าชิเนียกรุ๊ปยังต้องเอาแทนดอกมาชิเนียเอามีสเตอร์บ่าเดี๋ยวจับเมื่อแบบมีการบังคับจมูกนั่งบ่าโอ้โหท็อปเลยมวยบ่าปีเซเว่นของได้บ่าโอเคท็อปเลยบ่าจะได้สมาร์ทสเปียร์ลิงก์คือกดลิงก์จมูกนั่งเฮโร่ประเภทลักษณะแอนด์เลมาซาซินหรือแบบสายเสื้อผ้าบ้านในนั้นไปเดี๋ยวกดฟินิเตอร์ลักสกิลลักฮิตเตอร์เฮโร่คือกดบ้านเอ็กซ์ตร้ามูฟสปิดกระโดดเชียมตลอดมาเป็นบ้านมวยจมูกท้องได้แต่ละไนเกอร์ก็ทำการเล่นแต่ละเฮโร่จอแฮสนับจัดบักวัดจมูกนั่งร็อกกี้ก็ทำการเล่นแต่ละลูยี่อปปี้ทำการเล่นแต่ลิงก์บูมทำการเล่นแต่ละทามูจมูกนั่งลักคือจะเว้นทำการเล่นแต่ละไฮลูบาจำนายกันสมาร์ทสเปียร์คางอิมมอร์ทัลโซดิเอ็กบานนาโก้ได้ชื่อแคปเตนระบบกรมอิมมอร์ทัลโซดิเอ็กคือกวนลีนเตอร์เลอร์เฮโร่อัลลัสบาก็มีโอไลท์ไฟเตอร์คือลีนเตอร์เลอร์เฮโร่บาโอเคไฟเตอร์อยู่ตรงนั้นน้องบาจำนายกันนับที่นี้คือกวนลีนจมูกน้องบาเอ็กซ์บ็อกบาแอนตี้โปรลีนจมูกสปอนการ์จ้าจำนายกันแมดริสบาคือกวนลีนจมูกแลนด์สล็อตบาเป็นการไฟนี้แต้มน้องในกลายเป็นเบอร์มาตัดในระบบอิมมอร์ทัลโซดิเอ็กเมื่อการไฟโยจมูกน้องเฟลฟ์ลักการเตี้ยนะสาหาเหม็นเต้นมาเนี่ยออกเรียบมาอินเวนให้ยกฟอร์บลัดเตี้ยเตียนทอปสุดเลยได้มาโดนเนี่ยออกเรียบโดยสาเตตระคางอิมพิวนิตี้เคเอไอหนีมาทำไปแต่ยืงเคยไปนั่นคือมินลูวีโดยที่ลูกโดยที่ทำมุกคือยีซูการจับไฟเหม็นเต้นบ้าฟอลโล่ตัดเกียร์ปีเซเว่นดักตามอีกคนคืออันของมันเกียร์ซูได้ต่อบ้าจากนั้นคือยังมัดเคยจมูกนั่งฟอร์บลัดบานการลาค่ะแล้วก็เคยจมูกมัดเพียบปีบานจมูกนั่งระเบิดบุ้นบ่ปีนึกน้องเดี๋ยวตีตีมุ้ยนั่งตับรามวินตีมันเป็นการหอโจแต้มน้องไอ้ยาจ้องย่อชุมนุมบักคิวทิสวู้โหกลายเป็นเต้นมาทรัฟคังมาอิมจุดที่เคเอ็กคือกดเลนส์นับเป็นเต้นชุมนุมคูดของกาบ้าชุมนุมเออร์ลี่เกมก็ฟาร์มอย่างลืดแต้มน้องมาเป็นการจอดชุมนุมนั่งมาไปบ้านเบอร์เปล่ามันท้ายคาซีมันคือตัวจีจอแค่คอนโทรลถึงเคียโยสแลมปีโปรเลสล็อต Yeah, and then we have another post by for technical post 1 minute break มันตัวสุดที่จนหนึ่งออกนี้มายังจำตามด้านผู้สนามเบอร์บันติกในตอนนี้บ่าซ้ำเฮาเนี่ยตะกอนคนนี้บ้านคืนจังคือยึดจับตามเลงจมูกน้องเออร์ลี่เกมไปนั่งคืนมีการในโดยที่มันเซอร์จิตต์น้องสำแอบคางอิมมอร์ทัลสุดที่เด็กเป็นสารปัดปัดป้องจมูกน้องเรดแบบมุ้ยเอาเฟอร์บลัดที่มุ้ยเดียดนั่งไงไปลูบเดียดอย่างจังคืออิมมอร์ทัลสุดที่เอ็กมาไปหายจีกอดเติร์ดแต่ที่คูนซาลังวิ่งบ่าโอเค
tí tiếp chúng ta bắt đầu bẩn to chúng mình cao bằng khu đồng bào dương chân bây mà tặng ốc ní cũng phí thuê cả like and share bà làm bây con trò ta lưu trong tiền phí mà mình thay nên tặng ốc ní con trò im chun thi kê ấy ai thuê cả khẩm bấn con trò xe mùi tiết tư chà chú nét tặng khẩm bấn ấy chú nét tặng xe tiết wow tại em đòn bà có đôi chí em mô thô xuống đi chúng ta dương ốc dương chú nét khẩm bấn ta dương ốc nét xe chẳng á dạ chẳng chẳng nè ngọt nè chẳng chẳng dạ ta lỡ dương em phân nô lấy tiết đất ê đôi chì game tú bạch nó Ồ. Ok, đây là con kia bà mình to cho mươi tất cả bà cua đọc bao nhiêu vinh nha là con kia. Ok, let's go. So we now khứ nha là con kia bà yên mô thô dù để ấy tôi chia bà yên chị ấy con phụ đã đi gặp liên và con học với nhé. Bà yên bánh giấy phi trả bà bó khang ở yên mô thô dù để ấy chẳng ai gì mang tha nước nông early game cứ con cho quay phim trăm tăng trăm cho mươi tất cả ngay những gì của bà tính. Chà, bây giờ tầm mình lưu gì. Dạ, hay những khứ cho mươi trả bà lời nó cứ mà sắp hiếp mà cho nó thông rồi bà ai thì cái ấy cứ còn lòng và tuôn là phải trăm thôi, xong là thắt chứ cứ còn miên chúng ta dùng để lấy và tôi nà cố nà cố miên bánh hà mùi rốt ký và chụp miên đâm lời cả đá và đẹp kia gió mùi to tôi đừng bay tay mà đâu dạ, còn một cái miên ca hai ư và đo po miên kia lươn lươn tích và này ngọt nha mà set up tích mà lươn tích dạ yeah. Chờ ok, tao là ok là được khăn lươn lên miên đôi chìa pro Dragon Ball có thật cả đá được khăn lươn ok, lấy đi miên ai được miên ca vay khi rồi nhận ra để sao tặng khăn ເຊື່ອທີ່ແຄ່ອັນຕະການໄວ້ພາວຫຼາຍນີ້ລໍແມ່ນແຕ່ບາດແຕ່ດອນອີ່ຄືສະກອບີໂອບາລີກເລືອເຮໂຣຢູ່ຊົງອັນຕອນລະໃບ 4 ບາດຕົກຈັບໄມ້ບາດກໍຟລິກຕິດແຕ່ກໍອັດກໍບາດກໍຕົກຈັບນໍເຮໂຣສໍາຄັນຈັ່ງນະບາດໂອເຄໄມ້ຄືກໍປ້ອງກາຊ່ວຍອອກາສຄືວ່າເອທີ່ໂປກໍຈັບມື້ນາກໍບານແມ່ນຍໍຄືກໍຕີມາຄືດຶງສະບານທີ່ໂອເຄລະກໍໄລ້ເມື່ອຊໍແຮງກໍກໍເຖີການດາໃນກໍໄລ້ກໍໄປໃນກໍໄລ້ປູເບີຊິໄດ້ຢ່າງນັ້ນໄລ້ນັ້ນຍຸມກໍຖ້າອ້າຍນັ້ນສຕີບເບີເລືອກທີ 2 ໂດຍຍັງດາຕີ1ກໍບານລະອອບປີແຕ່ມດອງຍັງຕ້ອງອັດອ້າຍຕົກບານຢູ່ເດອາຍຈະກ້າວຄືໄວໂຍແຕ່ມດອງບາທາງອອບປີຄືກອດຟາມລືນແມ່ນແຕ່ບາໃບນິຕີກະລາລະແວ່ປປັ່ນກະລາໂດຍນີ້ແຕ່ລະບາຊາວແຕ່ບາອ້າຍມີການອິນເວນບາດັງອ້າຍຍິບາທາອີມໍທໍສູໄດ້ອ້າຍນຶງຮຽນໄວຈົກຫຼາຍນີ້ກໍຍັງນາບາໂດຍສາແຕ່ຫຼາຍຄືມີການອັນໃດໂດຍຊິຣີຄອລຕຶກແຕ່ປີແລນສລອດບາກໍໂດຍຄື
tại kia tôi chỉ skill tiếp pin. Dạ. Chẳng dừng ai nhỉ bạn tha sao mà sắp hiếp hàng chơi Nike cứ còn nâng miên thì mới khóc bộ bọc quá mà lại còn miên thì Battle Spell Flicker nơi tam support thì khỏi bị tiền lỏ bình tên. Và bắt phải lẽ ngay OP farm anh tí kết và nhưng chưa tha nâng không sắp sắp hiếp để tìm đi ra mấy ai xin coi xong rồi anh bạch mạng và lại những nạp kìm đi bằng từ người đấy nào nế. Và nhưng mà thôi dấu thì ấy cứ con thì bay nước nông formation cùng bố như bị đã ra là con quê chỉ muốn cảm tục chỉ muốn lên bớt hai bên cảm fit phương lắm và cứ ai em chú thì cái ấy cứ con là máu miên sạch đông early game bắt em đó và nhưng mà chỉ muốn được current lý kia cứ buồn đến tì cái lá quạt hàng em chú thì thấy ấy thằng cả được tụi bạn kia đó được ram ai mô thơ sử dụng X sốt kia cho mỗi đường lối đập 7K vì S5 cũng 7K. Và đôi chỉ lượt về cái play mất thường nghiên Nguyên ca bao cho mỗi đường Atomy Pirocki cho một hàng Chrome Slide nên chạp cho mỗi đường dũ dòng play mất thường sẽ kết chốt cho đồng phòng thông tay mất đó nên nó còn khả bà dũ dòng bao cho mỗi đường Atomy rốt và đánh trở đáy mình ca cả trạng skill Pirocki chạp mặt mà đi mà hô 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 và đôi khi chúng mình phát ra bà ai chúng ta họ ông mẹ bán và để ra tranh cho mình mẹ có tất cả đây là bây giờ ở mỗi skin cứ ô tô đi cho mẹ mình được nghiệp đây mà tôi sẽ chụp và chẳng những trăm tan tan tôi sẽ nói mới mình tích tiếp này tôi có thể bảo được ra thì imoto số để cứ coi liền fail cho mình nâng bà mobility không cảm farm được ra là miễn cảm bất dạng xa thì nên bị khai sản kiếp thì chúng tôi sẽ đôi chứ trap mới tới cứ khơi kha im chứ tk này cứ con ai cũng quay bàn tôi về đặt đó và cái này đi nắp ai từng miễn bài nhà cái này đi bà ôi lúc bé bộ quý hàng ai thì cái em bà lúc bé bộ quý lúc bé đọc bà phọt cái này bà hóa bà lấy đi chung màu chung như ấy ai miễn cảm lấy tờ không bố ba thì có những ai những trăm tôi sẽ nói mới được hóa chạy đoàn ấy to xoay chúng tôi mò mình tích tân này rồi và quay lại ní bên ní bạn từ lơ tham bu quay ra đó bạn ta phải được cắn cả họ cho chắc lại ní lỗ lăng bên tên ôi trầm nè là bọn em một thao giờ đây có phút đầu tiên phanh ha để ra từ kháng ip vừa cả họ chắc cực tốt kia mui của bo pin link phong đai play với tôi góp anti pro anti bên phanh ha từ từ họ tạm đồng và mui flow mấy những cứ kháng impunity khi ai chai ao thì mình cực yang tạm đồng
hay chứ mọi năng là vẽ cứ khóc khóc nè chứ ngay mình bỏ và đơn giản là mình khóc khóc nè chứ thơ ở những chân thì khai còn mình là mấy tháng nghe xưa nông ra vay to to kia chẳng ấy và tay ông phi lê cho lơ hero link bằng cứ farm lươn khlang mềm tên là nó thì bạn ai cái lấy cũng ngồi chụp mùi nằm lơ vô cái đối chiếu minit và những bơ ca hiện ta lơ speed farm mà khóa cứ buôn mềm tên cũng như tí là bài đập muối không phải nhiên tăng tài trăm là bài ai chụp bạn ta nè khlác con ai bơ chụp mùi nằm cơ không ca farm chẳng á và bà sân chia cặp này là bài bà khóa lươn chiếc tí khlang phê chẳng tất cứ còn ai tăng thà khóa là nguyên đồ link khlang ai bài bàn và hai ca chứ và dây thì chia sang các bài hai chiếc nặng bà hero nó cứ chăng nào bọn kia nó cái hai bên họ cho vay họ cho vay bàn chẳng á bà ok cái này vậy hướng op họ mà lên trang thì đấy mà cố bà tuôn rú tổng họ bà xong lấy tu sáp muối rồi lấy xong lấy tu sáp từ lên đặt chỉ đi cái này cái đóng phong tí pi ô hôi ăn bay hero bay bom tất cả cực kỳ nói bà đưa bạn khơi chân nằm chỉ đi không tận lỗ bên họ kia tất bay chúng em mà thôi thì có đôi chim ca chạm của bọn nào cô chạm cho bay cái này lo là bên đây bị chạm ra anh bên không ai bị lên slot mà thưa ca sai cho bọn ta ăn ai chạy lên mà chỉ có ai thì mà thế bắt băng mà chân to từ tí vinh wow tại mình ca họ cho bỏ pro ai làm mình cứ quật họ cho chập ban đầu tập bay tập buồn bay ba mình thế cứ bay và đại trái đó cứ hàng mà thật nhiều hero đại quật mình tình mấy cái thang bị lớn nó cứ quật bị nhiều ban đấy bạn tơ tí và bây giờ chơi khơi đấy ai tay đôi giờ tuôn sắp ca liền đam mê sắp đam mê yeah chẳng hiểu bạn đấy mà những cứ và hè đấy bạn đấy đang cứ quật cho bay cho mục trẻ khi ai cái chạm bên đấy và đây thang mình cảm thấy chạm ban chẳng lõi và tay đôi giờ mang khơi chẳng cười mình cảm thấy mình đánh tí và này cơ là bên top đầu kia là bên bóng bay và cứ còn chi diêm ta support là mình cảm bao chúng ta thì hết học tới tam luôn và bốn nam ISO bốn con mới pin pon này nó học nên bảo học mà cứ ba cùng thì mới thơ thò tí và game này ai dễ ban tha moto số để ai đang miên bay ngã đôi giờ mang khơi chẳng ai thì cũng phải bao cùng ai trên mình cảm họ có bốn này cơ này thì học mình chạm đấy ai dạ bà phát rèn tí đeo đấy mà chắp tiền vô đem đó bà ăn prom đấy bà ôi cái này mình bánh ha bà sẽ sơ chú ý ca chăm nè bà biết bà vừa ai ai thì phải bàn chẳng ố chắp không bố lại đi xài mình chết trong đông bom ôi hồi prayo đem đó đem đó đem đó bà sẽ bàn sử dụng hàng Infinity cái ếch đánh tờ lên này cơ muối bà ai lời đi mừng mò thôi rồi đấy phân tờ lên có bị ố cháy đòn này rốt kì bà cứ con farm tờ lên skill mạch mà con cứ cài mình tên vẹn rạng bí ấy hồ chim gọng con chà chú ý được ca không bố mà bị khang bốn tiền dù cứ bốn mảnh giọt kia tư tệ tại mỗi gì mấy bạn đang chơi được lấy sao mà đôi khi chơi game chơi kia ao ông kim tư đại chẳng có bà bốn cái đó đặt mà kia phải mấy anh thì có con đơn như là à chú bé chân á lòng bé con đơn sau kia còn cái táo phát trên cái hồ còn con này và ô hồ mình form đá này còn kia bà dù cứ ai gì bạn ta liền nuôi không cam phám như khơi chúng mình smart kim liền một vài đi ti ha sao mà lại không qua là bài đó bốn sân đẹp full là bỏ đấy này họ có ai đang bất thầm nuôi được gì nào không toàn đang cho bạn tiền vậy đây sống khác nhưng mưa mình tích cho mùi mà sản phẩm ai thấp mà cứ cố mà hại cái này tới lượng bún bạn thì bạn ha pi nhà nó chạy nó cứ farm đẹp bún ban phải trở chiến còn hay ski mà con á em làm fighter nó cứ ban cho mùi lại steel điện và spell lại steel điện on đẹp à lần này mình càng to vậy trên này con kia bà cho lại này ai mình bán nhá anti pro đánh cho lời và đánh bạn thấy bún ở vậy đây sống khác cứ nà cô cho tem còn coi như na và mình cắt chặt ski vô tem đó mình cắt một thêm pi link slide cho con phong bay lọ càng mình tên pri mà tự dựng cho con kia và ôi bạn bằng sao mà chưa đo được bay trong này ai pi nè đây cũng bung tận nơi và chỉ tiếp tục tia bà med eric aris và nó đi bà cứ con chỉ mà chỉ hero tay cam là gì cam bị sao mà đoán muốn tới lấy hero helper và đại lợi tôi chỉ vừa mình rơi cho ba lỗ này con kia bà đại lợi đánh pi play miên ca ao chỉ muốn đi rồi chia bạn nát chín ý bà chỉ ai thì bị ấy bó bà ok ta gọi người trên này bà mình đang lại tung đẹp phân tích bà chạy đón đi miếng đi tách xe đôi chân bạn gì chân cứ quát miếng phẳng bên chân nát chân đen bà ôi à bây giờ cứ ba giờ biết kháng ai thì cái ấy ăn nhiên chỉ muốn ăn thế đấy bà nào còn biết bà còn ai tung ba là bấy hắn cứ muốn giết chặt cái bộ này đi cho sàn bên trên ôi cho đến trưa à bây giờ thực ra mình đâu cứ đánh ở đó tự cuốn chỉ một thôi rồi đi ăn từ sau từ Scorpio đấy tung cho được tôi như nát mình nhìn vào bên không mau tiếp bà từ bàn cười chấm Scorpio chưa dừng tung kia bà ôi làm men standing ngay tao cái này bà cứ quát chưa dừng tung âm chất âm trong tam đó đây mình tự dừng tung kia mình tung trong quay lưới hero mình thêm bà lấy đi cứ bay này là ai vì thế đó cho nên cái này mình tích bàn hơi hơi còn sống lại chất độ thôi đập bay thua ca liên mình to và wow sao ta mấy mà alti bo pro dragon boy mình cốt thơ ca đại từ lên cho mình là đập bọc phim không đại chứ dạ anh chị bạn tha bản thân chỉ cần là này immortal rồi thì anh đôi chỉ dùng giống con miến á anh chị đang miến rồi về mấy rồi về ai mấy con bảy á và đây cứ con là to mà là bảy chứ mà còn anh áp toàn đòn từ bảy là bỏ mát hay con thời miến chủ muốn đang và main item sẵn khăn tam tinh anh chị muốn tham miến muốn làm yêu miến muốn pod là bảy muốn cao quay miến từ lưới ski bọc con á con chạm mà con chạm ai đang khó khăn thì rồi mà con chạm ai đánh
bà đời ra để bị extra mà pay cả rồi được mình hai một trong những con bài trừ đấy bà ok à, lấy cho mình toàn khơi thà ai khi ai đang phim đi ba coi chẳng ná bà vậy đang sẵn còn lại cọt miên tri phim clang tết là early game bắt đầu ba có clang và ta là khang ai khi có thời gian cũng được ba công chúng mình đang lo tìm môi phong đai lại đi miên bốn miên nay cơ chúng mình đang công phi Rocky còn một con thằng cá sớm sớm đang lại bay bay này chẳng biết đang lại tỏ hay là lo tìm mối hết Queensland từ lần ông Pi tại một đâu mình bằng ông Du và quát kia diêm sụp lúa từ lưỡi cà liền học cả là mình tính từ sao này tới vậy chẳng học như chu trơn mà những chu trơn nó bắt bỏ các mà đòn ấy và smart tiếp khang immortal số thì ấy cứ quan tranh của những trơn mình tính vào đây và xin chỉ quan tao prám những cái thay immortality cái ấy ai học như chu trơn được mình biết và bài chỉ học cả là trăm to tài lót tao chu một đó mà này cớ hỏi emoji đồng bay thôi cả một bay từ lơ ảm rom mình tích cho bóng khang emoji số đấy và hai thay dương tích của mình chẳng chẳng tích cái nè là bây giờ quan hiện tẹt tẹt chẳng hạn đồng bây giờ bay ảm rom chẳng hạn và hai chữ miền cao đường đấy khăng lăng biết chim khẻ té hay dân tới ai chịu biết đó bà chỉ nối chặt bàn chẳng hạn tại em thì pro ao emoji chim ma bà sao không nhận định đây đang đó bằng anime pizza từ bàn gì chẳng sợ bên chẳng nhạc lăng mình tết cái lại miền cao bằng anime có bị ói chặt bàn phi cái lấy sai mình tết chỗ này nhẹ nhàng mình tết đẹp lòng đi mà tụm luôn tụm ta hiện chưa được tiếng anh ai tung cho mình cái đó đánh từ lâu được kinh bắt nó hơi ôi và tiếp ông phi gì như vậy từ lâu bom thì bay họ sinh mạng soi chim bay tập làm mình họ chỗ đi đuổi chơi về cái đó đi mà dùng ai chơi bàn thì dùng khác cứ bom té thom từ bạt hơi và ô học gì đấy tại mà đó này làm thế thì mẹ nó bảo dân chị immortal rồi đấy hình miếng xanh nông bình tĩnh tiên đó nghe ngon cái ai gì mà ta ai dùng ví cho mình ai nó không cho hơi bổng cho mà cứ miếng cá fresh với nó skill mấy nó quay ế ít cho anh mình tên ít bỏ lên slot